Il porto in ver la sera, a smia una piazza, gent che la va e la veng, una processione senza Madonna, senza previs, ciasa, balida scop, d'moderna tradizione. Guardam ver piazza caricament, lasciam curca la speccia gran, ris, meglia, cutung, dampinui magazin, travai cat massa, intil giorno a caudi di sta, grevic me biung. Care carioti vegin cur lontan, il palassit San Giorz calwerda star cer, laginat rubatin, casmiala se, iso ind'Africa, ticul passas in cer. Il mund al arrivava, atluf givi pa se, il mund arrivava, passanti in slaman.